Paul, pilih Paul. Pasti oke. Pilih bolot, budeg. Berarti itu penggemar. Penggemar bagaimana? Kan Pak RT yang dicalonin lagi jadi RT, saingan Pak RT Paul. Eh, kan dikit lagi nih mau mengadakan pencalonan RT. Apa gua ngomongnya begitu barusan? Paul menyalon RT. Tapi- Paul itu yang orang banyak duit. Iya, tapi kayak ini saya terang-terangan sama Pak RT. Kira-kira perasaan Pak RT ini gimana? Selama ada saingan terberat ini, kira-kira ada harapan jadi RT lagi nggak? Nyalon. Gue mau begini aja, Li. Mau kalah, mau menang. Gue nyalon lagi. Itu namanya tekad bagus. Ya enggak? Itu tergantung daripada penilaian masyarakat. Tapi kalau pendapat saya nih, biarpun Pak RT budeg, kupingnya nggak dengar, masyarakat kan masih cinta sama Pak RT. Terusin.